We now have the blessings of pilgrims at the end of the pilgrimage. We're indeed blessed with the pilgrimage today, and many graces gained on this pilgrim walk today from St Anne's, North Fremantle. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Page 238. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater noster. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Benedicta qui venit in nomine Domini. Respice, Domine, in servas tuas et in opera tua. Et dirige eos in via mandaturum tuorum. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Largire quaesumus, Domine, famulas tuas indulgentiam implicaris ad pacem, ut pariter opimus mitenter offensas, et secura tibi mente serviant. Omnipotens sempiterna Deus, nostrorum temporum vitaeque dispositor, famulas tuas continue tranquillitatis largire subsidium, ut quos incolumes propitiis laboris rediisti, tua facies protexit securos. Deus humilium visitator, qui nos fraterna dilectionis consolaris, praetende sociati nostri gratiam tuam, ut per eos in quibus habitas tuum in nobis sentiamus adventum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Or kneel for the blessing. Pax et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tulis peccata mundi, miserere nobis. Qui tulis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesto, quaesumus, omnipotens Deus, ut qui sanctorum martyrum tuorum Cosmae et Damiani natalia colimus, ac cunctis malis a mentibus eorum intercessionis liberemur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Iustum autem in perpetuum vivent, et apud Dominum est merces eorum, et cogitatio illorum apud Altissimum. Ideō acceptat regnus decorus, et diadema speciem et emanet Domini. Quem dextera sua tetigit eos, et brachio sancto suo defendit illos. Excipiet amatorum solus illius, et amabit creatorum ad ultionem inimicorum. Induet pro thorace iustitiam, et excipiet pro galea iudicium certum. Summus frutum in exercitio equitatis. Clamaverunt iusti et Dominus exaudivit eos, et ex omnibus tribulationibus eorum liberavit eos. Iuxta est Dominus his, qui tribulata sunt core, semper. Descendens Iesus de monte, stetit in loco campestri, et turba discipulorum eius, et multitudino copiosa plebis, ab omni Iudaea et Ierusalem, et maritima et Tyri et Sidonis, qui venerant et audierant eum, et sanarentur a loquoribus suis. Et qui vexabatur a spiritus immundis, curabantur. Et omnis turba quaerebant eum tangere, quia virtus de illo eclebant, et sanabit omnes. Et ipse elevatus oculos in discipulos suos dicebant: Beati pauperes, quia vestra est regnum Dei. Beati qui nunc exiritus, quia sarabimini. Beati qui nunc lectus, quia redebitus. Beati eritis, cum vos oderint homines, et cum vituperavint vos, et exprobraverint et agerint nomen vestrum, tamquam malum propter Filium hominis. Gaudete in ille die et exultate, ecce enim merces vestra multa est in caelo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Urabantur. In terra. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Oremus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli loculum virtutis et beati seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ultima die ubi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Domini nostri tambiat obscurus nectarium praecipit resurrexit, sed petitur vos ostium puerum, ostium Corpus et sanguinis nostrum dulcem qui nos salvat. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salataribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia Misereat vestri omnipotens Deus et dimissis peccatus vestris, benedicat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam ad susum remissionem peccatorum vestrorum debet vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce catula peccatorum mundi. Domine, non sum dignus ut intres sotto tetto meum, sed tantum verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sotto tetto meum, sed tantum verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sotto tetto meum, sed tantum verba et salvetur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu. Corpus Domini nostri Iesu. discipulis. Sit ut tuum amicus, quod totus singulis eius patremur manibus, dedit flagellibus corporisque timor, dedit et tristibus sanguinis poculum. Dicens: Accipite, ultra tuum osculum, omnes ex eo bibite. Sic sacrificium Christus instituit, cuius officium amiti voluit. Solis presbyteris, quibus sic congruit usum ad en caeteris. Alis angelicus, fit panis Dominum, non panis gelicus, figuris terminum. Iuris mirabilis manducat Dominum, tam servus et humilis. Tertina deitas, unaque poscimus, sic nos tu visita, sicut te colimus. Per tuas semitas duc nos quo tendimus, ad nucem quam mirabilas. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Protegat, quaesumus, Domine, populum tuum, et participationis caelestis in toto convivi, et deprecar siculae sanctorum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Dicite: Missa Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum, et lux in aeneris lucet, et aenerum non comprehendunt. Fiat homus visitae, cum hominum erat Ioannes, fervens testimonium, testimonium pro lumine, Iam discretam per lumen, non erit lux est manebrati. Erit lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus est factus eius, et mundus eum non cognovit. Impropter venit ad suum, ei non receperint. Quotquot eam recepit erint, dedit eis potestas in filios Dei fieri, eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus quod est quoque est unigenis Patri, plenum gratiae et veritatis.